ha ha kho na su lo ka le sa lo bwa ne ha du la khur bi ni bwa ku a tam lo de ba ba na ha me we ni ka mwe ke de no na lo khi we ni ge sa da ki no ta su a su ta yo se no ki no the ne ka on man ta auto ta ma lo sa he le kho le pwe do kha su nya pho li a go ta o ta e pwe ta ba yo let the get the zero the chu the clear while no e pa de ho ko na si you ke ta kwa de lo la ko la kho do hi pho kho pho again ha ha kho na su lo ka le sa lo ba ni ha du la ko de be ni pwa ko ga tam lo de ba ta cứ hít chu kỳ o na phố này cầm ba cái thứ ba thế hi khó ô lo xa cái nhỏ một bao tô mà đã xe ở đã xe ta thu ba cô ba lẽ qua sơ mẹ đê ta xa cái nhỏ ta e qua gà là số kê ini bà hương bà con da na ha so the ba ma lo pi na kwe lo ti li de be ni kwe tu a wi wa de no tu de ke a khu hi tho a pli da a me lo pi le kho pro we a mu ri le ki le blue a da di o di le khu kho de de na u na ta la na ka cha a ri di to me ha kho na hu ha ha kho na tu lo ka le sa lo wa ni ha lu la ko de be ni pwa ko ga tam lo de pum ba ha na ha me we ni ka mwe ke ni no na lo khi we ni ge sa da ki no no tu de ke a khu hi tho a pli da a me lo pi le kho pro we a mu ri le ki le blue a da di o di le khu kho de de na u na ta la na ka cha a ri ni to me ha kho ka na hu sa lo wa ni ha lu la ko de be ni pwa ko ga tam lo de bum ba ha na ha me we ni ka mwe ke de no na lo khi we ni ge sa da ki no ta su a su ta yo se no ki no ka le sa lo wa ni ha lu la ko de be ni pwa ko ga tam lo de bum ba ha na ha me we ni ka mwe ke de no
khi vì đi để sợ được kỳ nó ta ở ta su ở tu ta yo si nó kỳ